Jali jali. Bang, dari mana, Bang? Kita habis olahraga nih. Olahraga. Cuma jalan kaki. Jalan kaki. Mana, Bang, kaki, Bang? Tuh lihat, Buset. kaki gua bertebel. Menyikir, Bang. Cari apa yang agak modern dikit? Apa? Cari sepeda nggak, Bang? Lah, gua udah punya sepeda. Nah, kita cari nggak, Bang? Yuk kita nyari. Nyari di mana? Mana, Ge? Buset dah. Lu kira sepeda ada yang buang? Ya kali, Bang. Aduh. Ini di kebun, buset dah. Nah, Nah, ini sepeda, Bang. ini dapat nih. Gimana, pakai buat ngondel? Sikat, Bang. Sikat. Ayo ah. Tar dulu. Ada yang punya kagak nih kira-kira? Orang ada, Bang. Sepi, Wah. Bang. Bombat aja ya? Yuk ah. Bang, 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 jangan lupa. Yuk ah, kita ngontel. Oh iya. Ya ah. Wah. Udah, Bang, aman, Bang. Naik, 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 naik. Bang, jangan lupa Apa sih? Baca bismillah. Oh iya, belum naikin ya? Iya. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Amin. Wah. Lagunya enak, lagunya enak, merdu sekali. Sayang, sayang. Masa jalan sekarang naik sepeda. Gila, mana jauh banget lagi. Betis gue bengkak juga ya wadah. Nang gelande matengnya kenapa ku di mateng kage digigit pada linu ade jande lame nggak laku-laku saban hari dia ngajak melulu. Hei. Nah, yang lain, Bang, yang lain, Bang. Kurang apa? Emang paling enak pagi-pagi olahraga, Capek, Bang? Ngontel. Yo, Buset dah. Kebut, Bang, kebut, kebut. Bukan capek lagi. Dengkul gua mau copot aja. Terus, terus. Ayo, Bang. Semangat, Bang. Capek, Bang. Pale lu. Aduh. Kalem, kalem. Kenapa, Bang? Tenggorokan gua kering banget ini. Oh, Yuk ah, kita nyari minum. Yuk. Parkirannya di mana nih? Mau kemana? Sini. Oh, salah. Iya. Sini. Iya, parkir dulu dah. Oh, iya. Kita parkirin dulu. Ini si Jagur. Diam-diam dong ya. Mau kemana-mana. Nah. bang ya. Jangan kemana-mana. Gue pengen minum, am. Apa bang? Tenggorokan gua kering banget. Kering. Buset bang. Nih air bang, ada bang. Boleh? Tangkap bang ya. Ah, boleh. Ah. Lumayan nih. Iya. Sepagian ini ngontel bener-bener nguras tenaga gua. Saatnya gue nyiram nih. Saatnya gue nyiram tenggorokan gue. Sehat kan bang ya? Sehat bang ya? Mensana corpore sano. Ada pesan-pesan nggak bang buat yang lain bang? Pesan-pesan gua bukan cuman warga Jatimulya doang, tapi se Indonesia. Ayo kita bergaya hidup sehat. Kalau bisa ngontel tiap pagi, tiap minggu. Oh cakep bang. Usaha.